Azul fellawen, azul fellakent. Donc wagi i d le document i bɣiɣ ad t-sécuriser avec un mot de passe. D ayen isehlen maḍi, d ayen isehlen, ad suivem kan les étapes. Donc bla ma ɛeṭṭleɣ fell-awen, ad nruḥ ar bouton Office, sina ad nruḥ préparer, chiffrer le document, chiffrer le document. Donc ad d-iffeɣ dagi enregistrer votre mot de passe. Donc mot de passe, voilà, mot de passe kan akka deg besṭuḥ, retaper le mot de passe, retaper le mot de passe, ok, et voilà, c'est bon. Donc infirmer le document, infirmer le document, enregistrer, modification, enregistrer les modifications. Donc ad nruḥeɣ le document i xedmeɣ le mot de passe. Atan demande-iyi-d le mot de passe direct. Donc xedmeɣ le mot de passe n daglaw, ok. Ma teɛǧeb-awen la vidéo, un j'aime, un commentaire, un encouragement, win mazal ur nabuni ara ad yabuni. Tanemmirt-nwen.